Pare hingke tongte kaisa kothoma salai puilano advance happy new year 2024 jotono tongthok de kaham tong de abani wan somong tei faide kaisa kothoma salainai kaisa samung tangkrak gisti khlainai ni samung tanglayo salayo jotono ajilayo family no suksui ke tona bagai kaisa gram ba kaisa parao jotono janija ajimung ajilayo kebo ba bophangra phayo kebo ba podre pot khayo bofang philo ako oba haike bongni ya ansayo elakao belai no bofang wafang nostong baikha tai salchake noka sakani Indrajit mutai phayoi sak basawoi a ansani bororokno sabrnani phaikya tai a ansani bororokno sekangbariani imangroko sajak je norok bufang wafang rok asta tandi hinai tai salchaka bo soi ni sak baithang basanai ma phaikya oi munchu sarok norok tanggaya sek bufang wafang tamphai bekya noroni langma tangkha basinai nongno ang imangobo phaisa paikya tai norok ani kongno khnaya tawang sak baithang ma phaikya norok ase bufang wafang tampai khipke norok tui rok bakya manai tamongnai norok onyo lama tai krija nongni sana bagai norok kha prakritik no nosto khai tongkha kananyai sabai puro hongkano norok ani kok khnai ni bai ang nongno srap kaisa riklang sinai hinai srap rkha norok 12 bosor jorotoi norok tai watui manggala hinai Indrajit srap riklangkha aproke a ansaini bororok kobi kubunyo 1-2 bosor wngka watui phaijakliya borok aproke sudu Indrajit no mangkhulum laikya suri laikya tai bono barok laikya nungya saya karai bono mang ring laikya hangke hanya hai Indrajit Dev mutai ma phapika bo nung sungno nina srapno phirogoi na pidi hinai yang ansani lukorok sabakya tai Indrajit mutai bo khairok jagainai a ansani bororokno saka ani srap remani abato tai nangya thangya ang to tai phirogoi malaya tamokhe norok baba Mahadev no khulumwinai norok sanai mano tai sanai manka hangke baba Mahadev khushi wngoi jodi bini domru tamkha hangkangke wati phainai hinai saiklangkha asani bisingo tai lama kwrwi hinai saiklangkha afrokeno tai baba Mahadev to je Indrajit sabrmane abono mamani nai jotoni no manchorman manarago tai aba haike borok baba Mahadev no belai khulumlani sengkha kamke baba Mahadev bo badota buni kongno narangna bagai abongka kaisa niyom tongo dharma kormo tongo buni srap narangna bagai watui 12 bosor ungphuno tai wati phaile hini saimani tongphuno khoroksa gisti khlainai hingke bo alchoi phlaimang sa tongo hingke parani bororok buibono hanglayo tamo nung sia hai wati hanje phaya saimani tongo nung tangai homnina alchoi tui kriyo hinai bono hanglayo tamo nung kobor dangkha
keoba cover no keoba sia no bo boibe podre pot bo saisung no panthro alchua ning tongo tai afruke no bo buni kongno khnaya bo okok simino sawo ang alchua nyani bogoi thanai si suaya tongte ke abagoi se ang alchua yi tong nai bobunyo saw ai hajetinya suri layo belai kabang suri lai pro hangkano je Baba Mahadev ni bihik mata Parvati bo khairuk jagai nai kaisa buddhi karika Baba Mahadev no saka nadi bolenat masakti kirisong no masa alswani nahrai nai di ni saka botangai homni no alsoi phlaimang tong wati phaya saisi mani tong gangke anai saprong kano amun chujat tam saba bo alsoi ni pogna si ni se bo swai phlaimang tong ni saw ba Mahadev tai aproke mata Parvati bo ba Mahadev no saka bolenat a je alsoi ni bobo alsoi ni pogna si ni swai tong ma hainyo nung boda naidi nini domoro kham tamnani pogoi ja thangka jani bo hernei sapro hangkano Baba Mahadev bin domoro nai kya tai eda pung ya tamane geradi nung bo pokhana nai di ni saja proka Baba Mahadev bina domoro no tamai ri kha bini domoro jekhano tamai ri jak pro hangkano watei wanani chengkha afruke no je asuk kebama borok je anchayo elakao masani puno alchuajak mai borjak krei tai aje saisung suai tongnai bini simino suajak ma bai bo simino mai kabang khamangkha a bosoro phadinga singoro tamo sanani thangke sino kok borok kothomao tam srengmung man hangke obono sung khalanya nangnai tai khalai plaimang tongna nangnai tai obo khlayei eda mano maya bahai bongno aba hai bokha udro modro ungyawoi sung bokha krak ani khlaimani phan kokono magnang thanglak ang khlainai ni honi wansongnai ang bosukman bosukmaya abo ang wansogyawi khlaimang kangke a borokni no success bo nukjaknai tai omahai sara prithibi sara walobo omtui borok no success bongo bongni history robo nukjagui tongo background robo asok sawunyo jotono kaham tongbai di advance happy new year again jotono hambai।